Bosigo bo ne bo le gaufi. Letsatsi le ne le tikela ka bonako. Lefifi le a tumela motse. Dinonyane ke tsele di boela ko dintlhageng. Badisa le bone ba busa dikgomo. Ka nako eo go tla mosadi mongwe mo motseng. Ga gona ope yo o itseng mosadi yo. O apere mosese o mohibidu o mokhutswane. Go bonala gore o tswa ko toropong. Koloi ya mosadi yo e ne e robegile gaufi le motse. E ne e eme fa thoko ga tsela e yang ko motseng. O ne a gailegile a sa itse gore a ye kae. O tsene mo matlong a ntlha go bona thuso, mme basadi ba bo motseng ba ne ba thibela banna ba bone go mo thusa. Ba ne ba sa rate mokgwa wa gagwe wa go apara le mokgwa wa gagwe wa go bua. Go ne go le thata go tlhaloganya maitseo a basadi ba. Batho ba motseo ba pelo tshetlha tota. Mosadi yo o ipolelela jalo. O lapile, o kgobegile marapo. Ke tla dira jang jaanong? Wa ipotsa. O swetsa go tswelela pele. Mo ntlong e nngwe o bona basadi ba dutse montle. Fa a tumela, yo mongwe wa basadi ba o botsa ka bogale. O mang? Pela arabiwa, o tswelela pele. A o latlhegile? Go ne go bonala gore ga a batle mosadi yo mo ga gagwe. Agema, leina la me ke Kele. Ke na le bothata ba koloi, jaanong ke kopa thuso. Basadi ba tshega. A o bona dikoloi mo? Mosadi yo mongwe o a botsa. Ga arabiwe. Jaanong o nagana gore o tla thusiwa ke mang? Mosadi yo o tswelela pele. O tletse banna ba rona mo. Tsamaya. Kele o swabile. O a tsamaya. Mme basadi ba mo lebile ba swentse difatlhego. O ithute go apara sentle, go bua mosadi wa ntlha. Kele o tsamaya fela, ga ana matla a go ngangisana le basadi ba. Bosigo bo fitlhile. O swetsa go leka la bofelo. Ka nako eo, Kele o bona ntlo e nnyane thata. E eme ko morago ga lesaka le le tona la dikgomo. Go na le lesedi la kerese mo teng. Kele wa tumela. A be ya kokota. Tsena. Lentswe la monna le tswa mo ntlong. Kele wa oka-oka. O tshaba go bula. O setse a itemogetse makgakga a batho ba motseo. E rile a ntse a oka-oka. Mojako o be o bulega. Dumela ausi. Monna wa dumedisa. Dumela rra. Leina la me ke Kele. Koloi ya me e eme ko ntle ga motse. Ga go na ope yo o batlang go nthusa mo motseng. Ke sone ke tlileng mo. A o ka nthusa? Kele o botsa monna yo. Go a bonala gore Kele o na le bothata bo botona tota. Go siame. Monna o a dumela. Ke batla go notlela lesaka pele.
gore dikgomo di seke tsa tswa. Ke modisa wa dikgomo tse. Re ka tsamaya ausi, o feditse. Ba tsamaile ba be ba fitlha ko koloing. Modisa a simolola go e baakanya. O dirile bosigo botlhe ka lesedi la kerese. Mo mosong koloi e ne e siame. Ke leboga thata rra. Kele o bua ka boitumelo. O ithutile kae ka dikoloi? O tswelela pele. Ke baakanya ditrekere tsa mo motseng mo. Modisa wa araba. O tlhalosetsa Kele gore o tsholetswe mo motseng o, mme o ne a tsamaya dingwaga tse 4. O ne a ya go ithuta ko yunibesithing. Kele o lemoga gore o ithutile ko toropong ya gagwe, ebile o feditse dithuto tsa gagwe. O boetse mo motseng ka gore o ne a sa bone tiro ko toropong. Ke ka go thusa go bona tiro. Kele o rebola thuso. O tlhalosetsa modisa gore o kame setlamo se se tona kwa tswang, ebile a ka mo thusa. Go a itumedisa go utlwa se. Ba dumelane gore Kele o tla ya ko a ne a tshwanetse go ya teng pele. A be a boa go tsaya modisa. Go diragetse jalo. Kele o bonetse tsala ya gagwe tiro e duelang sentle. O fetotse botshelo ba gagwe tota. Basadi ba motse ba ne ba bona bommatla ba bone. E rile Kele a feta gape mo motseng. Mosadi yo makgakgayole a mo emisa. O kopile boitshwarelo. O ne a swabile, ebile a ikokobeditse. O seke wa tlhola motho ka mokgwa wa lebegang ka teng.